sifanelene inasobabili masifunye iyajabula jabula. Alright, ke mphulaphuli lifikile ke ixesha njengoko bendithembisile sinalo undwendwe lwethu namhlanje apha enkqubeni ulubabalo Nqatha we-Excellent Labs. Nalapho ke itopic yethu njengoba besenditshilo sithi we are paying it forward. Ungusomashishini osakhasayo ojonge into okokubana ke ancedisane nawe somashishini waseKhrizani ngezi zinto besendizikhankanyile ke marketing material, logo design, website design njalo njalo. Kodwa ke nditshilo ndathi ezininzi sizawuziva ngaye ukhona ke apha esikhululweni. Lubabalo masikunike ke ithuba loba uzibulisele kumphulaphuli utsho uchaze ke ngebhizinesi yakho. Mandizibulisele kumphulaphuli wevukani. Ndizibulisele kumphulaphuli ophulaphuleyo kuyo yonke iKhrizani. Ndingulubabalo mna wakwaNqatha. Originally ndisuka eNgcobo. Ibhizinesi yam ezebesetshilo umsasazi Excellent Labs. Sikwesi space setechnology. Ndiza apha esikhululweni ke ndiphethe izipho endifuna ukuzipha osomashishini abakhasayo njengam. Ndisakhasa as netopic isitsho ke ithi paying forward. I'm trying to do that. That's why ndilapha ke esikhululweni. Singekayi phambili kakhulu ke bhuti wam. Phambi koba ke siqalise ibhizinesi yakho yi-Excellent Labs. Sicela usichazele nje kabanzi ngayo ibhizinesi yakho phambi koba ke sitshone emxholweni ukuba uthetha ukuthini xa usithi you're paying it forward namhlanje. I-Excellent Labs is a technology company registered under CIPC kunyaka ophelileyo. We are trying to get into i-technology space. Eyona nto esiyizamayo is to help build i-technology companies because sibona ukuthi abe-South Africa there are few of ezinto kuthiwa zii-tech startup companies. So we are trying to do loo nto leyo apha eSouth Africa. Siyaqala ngoku, we are working singabafana abayi-3. Ndim ulubabalo lo uthethayo as a business end yale company. Kunceba Hlathini ozama ukwenza izinto zethu ze-operations. No-Alilitha Manengela ongwasemthatha originally who's doing i-development, is head ye-technology yethu. We are paying forward. Sithatha le principle from ecaweni. Ecaweni kuthiwa ukuze indlela zakho zivuleke umnikelo into ebekwa kuqala ecaweni uze uThixo akuvulele kuyo yonke imithandazo yakho. Siyafika espacini. So nathi sicela ukwamkelwa ngokuthi sifike sijule into engumnikelo ngeprinciple esiyithatha ke futhi enkonzweni. That's why siqonda ukuthi masenze ngolu hlobo because siphuma from i-background ke nyhani yenkonzo, sikhulele kwi-Sunday schools, siyayazi uba kuyanikelwa ukuze indlela zivuleke and ukuze singene ke ebantwini kwi-market funeka siqale sijule. That's why nathi sisithi masiqale ngonikela. Enkosi. Okay. Ndiyakuva ukhe wathi nje thuphe ubana le business niqala kuba ke ningena in the space of i-technology apha eMzantsi Afrika. Kodwa ndingathanda into yobana usichazele kabanzi uba yintoni kanye kanye enikhuthazileyo into yobana niqale le business elolu hlobo. Into esikhuthazileyo ukuba siqale le business lolu hlobo firstly siscarcity se-businesses ezinjena ezikwaziyo ukukhula into ezi businesses ezifana nee-businesses esizibonayo nesizi-enjoyayo. Sikwi-spaces zooFacebook noo-WhatsApp. Asazi ukuthi babhildwe kanjani, but those are companies. Zimbalwa ii-companies ezikwazi uba zivele njengeza companies in South Africa zigqame. We are doing that. So we are trying to steal something from them and build apha eSouth Africa. But we need into yobana at least abantu base-South Africa nabantu baseKhrizani apho sisuka khona e-Eastern Cape basazi into yobana we are trying to build le nto and we are not going to be able to build it unless we get i-support
from i-stakeholders ezininzi, including urhulumente esisebenza phantsi kwakhe, i-public esabe sisebenza nayo, nabantu futhi abaninzi abane-ideas out there. There are a lot of people with ideas out there eziphelele esithubeni. We want to work with abo bantu and try to build those ideas into companies ezingathi maybe luckily xa sisebenza kakuhle zingabonakala nazo zivela ezi companies sizibonayo from o-America. Yeah, I Okay. think Ubusowutshilo into yobana ubusowutshilo ubana ibhizinesi yenu nifuna ubana yaziwe ibe out there, yaziwe ngabantu, and also le nto yoba nithi you are paying it forward, i-concept eniyithatha enkonzweni of which yinto enikholelwa kuyo, nifuna ukwenza njalo. Kodwa ke nijonge into yobana in terms of ibhizinesi nizawuzuza ntoni ekunikeleni ii-services zenu simahla kumashishini enizawuthi niwachonge apha eChris Hani. Nijonge into yobana business wise nizawuzuza ntoni? At this point asijonganga nzuzo, siyanikela for free. Eyona nto endicinga uba fanuba apha kuthi it's a bottleneck in terms of ezi businesses kwi-technology, i-awareness. Abantu are not really aware of bangancedakala kanjani ngezi services that we are bringing. So getting a platform ekanje and be able to talk to people about ezi zinto helps nomnye umuntu who's trying to build out there i-company ekanjeni. The most important thing is that if you are building in a society where abantu be much knowledgeable ngale nto uyenzayo, ku-easy ukuthi uthole i-customer base, i-clientele. So esi step sokuqala asinanjongo yanzuzo, but we need to get out there sinikeze i-awareness ebantwini ukuthi these are the services ezingakunceda kwibhizinesi yakho. These are the services ekuqhutywa ngazo currently. We are just gonna get i-awareness nokuthi saziwe nokuthi ezi services zaziwe. I think that's enough, as much as it's a profit for us if abantu abaninzi bayakwazi ukuyifumana le information. Ayikho monetary, I should say. Njengoko sowutshilo ke uba anijonganga nzuzo in terms of a profit, but le nto izaninceda into yobana loo mashishini niwachongileyo azawukwazi uthetha, ngoba kukhona ibhizinesi apha i-Excellent Labs esincede ngezinto ezinje nakanje nakanje, and ngolo hlobo you get to have clientele okanye mhlawumbi i-base ye-clients. Kodwa ke based on that, besides ukufumana i-clientele and having abantu abazawukwazi into yobana batsho uba sikhe sasebenzisa ii-services zale business, yintoni enye eningathi bana ini-inspirishile into yobana nikhethe le ndlela yokubhilda ibrand yenu? I think enye into that inspired us ukuthi sikhethe le ndlela ku-difficult because if ukule area you can see businesses that are popular, ezona businesses ezaziwayo, those go to businesses. I-businesses ezikanje zi-operator kwi-garages. Nobody knows about these businesses, but having this kind of a platform ukwazi at least uveza le Excellent Labs, nezinye companies will know ukuthi the best way mhlawumbi is to partner nabantu abafana nezikhululo ezi, so that you can get ispace sothetha about these kind of services. Inspiration leyo, and inspiration that nabanye abantu who are trying to do the same thing bavele bangoyiki ukuthi no, nathi we've got these ideas, because sometimes i-ideas ziba ngathi zi-crazy kakhulu, ungafuni ukuphuma nayo because abantu baza kujonga in a very funny way because you are trying to do something in a space where it's not done. But ke ngoku we are saying, if uhleli kuloo ndawo kuyo, whether usevarsity and you are trying to build something, there are people out there who are trying to do the same thing. Come out, let's show off and nathi seyenze le nto lena. That's what is inspiring us to create an ecosystem yabantu who are believing, to create a community abantu ababeliever in technology nokuthi it can push humanity forward.
Okay ke bhuti wam. Siqalile ke le interviews oko sithetha ngee-services, ezizawunikwa ebantwini simahla. Makhe singene kuzo ezi services kanye kanye. Zintoni ezi services zizawuthi zizuzwe ngaba bantu bazawuxhamla kule nkqubo yenu? Ezi services eyokuqala emandiqale ngayo kuthiwa yi-CV revamp. I-CV revamp zezi CV zidizayinwayo zii-graphic designers, zibe ntle, zibe flashy. Kuthiwa i-first impression, noba uya kwi-interview funeka unxibe kakuhle, but thina we think ukuthi make siyithathe le first impression to umntu olapha eChris Hani who's looking for work. I-CV yakhe ingajulwa phaya nje ingakhange ijongwe, ikhe ibe flashy i-CV yomntu, ibe graphical. Ithi noba ii-CV ziyi-1000 but athi lo mntu usefa through ezi CVs athi ndiyarhalela uyibona into elapha kule CV by obaba uflashness be-graphic designing esizawuthi sinike ezi CVs. Eyesibini zii-SMMEs esirhalela ukuzinika iwebsite. Iwebsite yi-office yakho, but that is on the web. We are trying to create i-understanding ukuthi umntu azi-understand into yobana yes, you can have i-marketing yakho in a traditional manner, but we've got this one e-digital ekwazi ufikelela kwiindawo ezininzi. So we're trying to help ezo companies. Sinazo ke ngoku ne-non-profit organizations esirhalela ukuzinceda nazo nge-website because nazo zifuna ureacha a-wider audience, zenza ii-donations kubantu abakude abako-Johannesburg abafuna ukufaka imali mhlawumbi bayayithanda this cause, but if abanandlela to see uba kukho abantu abenza le nto nokwazi ukuthi bakwazi ukufaka le mali online, because ngoku kuyakwazi uintegrate ii-payment gateways, umntu akhuphe ikhadi anike le mali afuna uninika yona. Okunye zii-companies ezidinga i-branding, ilogo, i-identity yecompany yakho. So sinikeza ngelogo, i-design yelogo to those companies eziyidingayo. I-material, i-marketing material, mostly marketing material. Ndikhe ndayibona omnye usisi esokola trying to market ibhizinesi yakhe. In fact uzama ukubonakalisa i-pricing yakhe. I think unekhitshi kula makhitshi adla ngoba phaa erenk. Uyibhale ngephepha but wayiposta, uyibhale ngepen but wayiposta kuFacebook injalo. And I was like, no man, abantu banida uncedo. At least abantu abanjalo was struggling, we can assist to create, to design as a price list noko ezikwazi uba zibonakale noba sewuyiposta phaya kuFacebook noko inikeze umdla ibhizinesi yakho. So those are the services esiza nazo ngoku. Okay. Ithini i-criteria enizayisebenzisa okanye enijonge ukuyisebenzisa ukuze nichonge amashishini eniwabona uba afanelekile lana ubana angathi azifumane ezi services? And ke ayingomashishini wodwa, njengoko ubutshilo uba ninayo ne-CV revamp, mhlawumbi ngumntu okhangela umsebenzi. Yintoni kanye kanye le nizabe niyijongile uba kulo umntu, hayi ufanele lo umntu uzifumana ii-services zethu? Ubusowukhankanyile wenze umzekelo ngomntu obhale ephepheni, walincamathisela waliposta kuFacebook, wabona uba oh hayi noko lona umntu uyalidinga uncedo lwethu. But kwezinye ke izinto mhlawumbi ilogo, iwebsite, i-CV revamp, nizawukhetha kanjani abantu enibabona ngathi ngabo abadinga uncedo lwee-services zenu? Kwi-website kuqala, kwi-SMMEs, the most important thing kwi-website is to build a website for someone ozawukwazi ukuyisustain. At least it must be a business running, not umntu ocinga fana ibhizinesi yakho will start from having a website, but at least a business that is already running, umntu okwi-space to expand i-marketing yakhe by having a website. Those people ngabantu esibaconsiderishayo, not at least umntu othi hayi ndiqale izolo. Futhi xa siphinda sijonga i-business, zikhona different kinds of businesses where you think, okay, this one doesn't necessarily need a website currently. But there are service businesses, like for an example, if mhlawumbi let's say wenza i-tent hiring, then that is a service mhlawumbi umuntu oseJoburg ongayisika, someone osuka eJoburg coming kweli cala was searching ukuthi
ngobani abanazo ezi services. Lo muntu uyakwazi ukuyisearcha and uyakwazi ukubhukha ngoku akule ndawo akuyo. So we are looking for those kind of businesses. So it's not like sizawubaqiye ngoku ukuthi what are those kind of businesses, but we look into abo bantu abathe baveza umdla and to say no, let us advise, because omnye uzawuza nje kube rhala. But when we're sitting down nalo mntu lo, we'll advise ukuthi what you need now is not necessarily a website. Let's go and start ngelogo mhlambi and branding. But we are not, we don't have an instrument to say we are sure ngoku. But we'll look at our bantu who are entries to say, no, we think your business will start from upper. We think your business will start from Lendau. Akukho criteria for abantu abafuna umsebenzi. Anyone who's saying ndifuna umsebenzi, there is no criteria will do, but ke ngoku will have a specific number to say no, this is how much we can do. Then following ke ngoku it become a paying service abantu bazibhatalele. Okay. Xa ucinga ke ngoku okanye xa ujongile ezi services nizawuthi niziofarishe kwezi businesses nizabe nizikhethile, business ethile yenzelwe i-website, business ethile ifumane i-marketing material, individual ethile i-revamp, ifumane i-CV revamp, ucinga into yobana ziza kwenza amahluko mni kumntu as an individual okanye to the businesses ezabe zincediwe? Zakwenza umahluko omkhulu kakhulu. Firstly, kwi-businesses, they will be tapping into a space abangekho kuso. There's a lot, billions and billions yabantu that are on the internet as we are speaking. So if you don't have a website, you don't have a Facebook page, you are missing on those billions as running around the internet. So we are putting you into a space esinjalo. And when we are doing a website yakho, we link it to search engines like Google, so that abantu when they are looking for services zakho bayakwazi ukubona. Into eyenzekayo is that when abantu are searching Google using keywords, sometimes you're missing out because awukho phaya. And those keywords ezitayichiweyo phaya, company yakho is doing services ezikanjani, will automatically appear company yakho phaya. If you are there, you are linked there, and will automatically be number of companies that appear there. So we are trying to help abantu to appear in spaces abangekho kuzo and to have a better opportunity of getting a clientele. For branding logos, as we are saying, identity, there's too much outside upper. Or abantu abakwazi ungubani unjani, abantu they resonate with something abakwazi ukuyibona. So once ube identifiable nawe as a business, ufumana la authenticity, it no ubani siyamazi, this is who he is. You start from up by branding a company yakho, and then we build forward. Because I think aba bantu esawusebenza nabo, it's not abantu esawusebenza nabo from this moment. We're going to work them in trying to help them grow businesses zabo. If we have created the logo yakho ngoku, then next year you want a website, you will be there to assist you. So it's an ongoing process of helping aba bantu sabesebenza nabo in trying to make sure that they benefit from the program. Kukho umuntu ophulaphulayo ke mhlawumbi kwindawo osuka kuyo ubuthe ngowasingcobo mhlawumbi okanye noba kusecofa imvaba noba kukweyiphi indawo na, uphulaphula aqonde nam ke ndingumntu onayo ibhizinesi esimilar to le business athetha ngayo ubhuti Lubabalo, and ke ngoku nam ndinomdla mani uba ndisaxakiwe mhlawumbi ndisaqala ndisekwi-startup, andiyazi uba mandithini. I would like mhlawumbi i-advice kumntu one-business esimilar. Ungamcebisa uthini lo somashishini? Uqala ibhizinesi eso apha kule ndawo esikuyo ku-difficult. Ku-difficult because ayizo businesses ezininzi neza businesses ezaziwayo, hence nathi siqala ngale ndlela esiqala ngayo. So icebiso lam endinoba nalo ukuthi just like mna indlela yam nale business inde kakhulu. It started a long time ago, phako 2010, but difficult to penetrate. People don't understand what you are talking about. Funeka unyamezele to be misunderstood. Funeka unyamezele ukuvalelwa doors. Otherwise
we have to do ilendo. It's like something, a calling that we need to do, even if we don't win and make millions for ourselves. But if we leave it for the generation elandelayo, that at least they will start here kubantu who started le revolution, it's better. So kukunyamezela and try to use these spaces ezikanje, to use even le ndlela esiqala ngayo. If you feel like iyaku-inspirisha le ndlela esiqala ngayo, you can go now and start ngale ndlela esiqala ngayo. We believe that ugive first lona is the way to go for i-businesses nyani ezistrugglishayo njengathi kwezi sectors esisebenza kuzo. Now if you are starting wherever ubustata khona, you can join the movement. You give first so that abantu nabo bavule izandla. What is most important is that nathi as abantu abalapha kule industry, we create a community so that we can go out and create awareness and education kwezi businesses, so that saziwe that there is this thing enganceda. Because it's not that asizifumani i-clients, it is because i-clients, they don't know anything about us. So we are failing them by not being there phambi kwabo. So if uyazama ulapho kulo container okuyo ecofa imvaba, you are trying to fix ezo computers, get out there, try and find a way to help the public so that bakwazi. I think those are the most important things. But okona kona okubalulekileyo kukunyamezela and to understand maybe you are too forward, or maybe you are operating in a space abantu abangasaziyo. Understand kukunyamezela qha, you will get there, siyenze le nto. Okay, komnye umuntu mhlambi ongusomashishini ocingayo into yobana hayi noko mna sendingusomashishini osele eqhubile, kudala ndiyenza i-profit, andifane nosomashishini osakhasayo osafuna ukwenzela ilogo, usomashishini osadinga i-material for marketing. Ndingumntu noko mna osele eqhubile, osele advanced, but zikhona i-services endizidingayo in terms of i-technology ngaphandle kwezi nijonge ukunceda abantu kuzo i-services osele uzikhankanyile. Zeziphi ezinye i-services eziofarishwa yikhampani yenu? Firstly, ndiyabulela lo mbuzo wakho kakhulu. Siyi-technology company, we are developing i-products. We have a product esiyidevelopileyo ngoku ekuthiwa nguSplasher. uSplasher ufumaneka ku-www.splasher splashaa.co.za. uSplasher uconnecta i-car wash owners with the clients that are looking at their services at a go. It's a way of trying to help i-car wash industry ikwazi ukuba ngabi nala influx yabantu awufike befolile. kuSplasher ngoku uyakwazi ubhukha i-appointment, kuthiwe ngo-11 yizisa imoto yakho, and when you get there, if ikhona iline, you're gonna skip the line because already wena ubusewenzile i-booking yakho. uSplasher ngu-Uber Eats but for i-car washes. So it's one of the products that we are building currently that we hope it can turn into a company at some point. We are into the technology space. If you run an office yakho, you need IT support, the network problems, sikhona to troubleshoot ezo problems. If you want is particular software ocinga bafani ngakunceda into your big company for HR, for whatever leno ifunayo, we are building the softwares. If you have an app ocinga bafani ngayinceda lo enterprise yakho, we are there. So we are giving out zonke at least ezi services zifana nezinto ezitshoyo. Yes. Okokugqibela ke bhuti wam phambi koba sohlukane, umntu onomdla ke wezi services ozikhankanyileyo kwakunye ke nezo nizawube ni-ofarisha ngazo ebantwini simahla, anganifumana phi? Sikhona kule website lena ebendinikeze ngayo, where you'll get i-details zethu sobathathu. You'll get i-number zethu sobathathu as people who are working into this company. But ndinganikeza ngeyam i-WhatsApp number now. My WhatsApp number is 078 669 1303. Sinayo i-Facebook page
kaSplasher SPLASHER. You can search Facebook page SPLASHER, sikhona kuFacebook. Sizawuphinda sibe khona nakwezinye izspaces, but as nditshilo, we are still young, sisangena kwi-industry, but those are indlela zosifumana. Ungandibamba kula WhatsApp ngowe-business, then we'll talk. Okay, enkosi kakhulu ke bhuti wam, sinqwenelela amathamsanqa sinincoma ke nangegalelo nizawuthi nilenze koosomashishini abakhulayo. Alright ke mphulaphuli, besincokola naye ke uLubabalo yena ke osuka phayana ke kwi-business ejonge ukunceda abantu into kokubana ke badevelophe i-Excellent Labs, i-business ke ye-technology ezawuncedisana kakhulu ke nawe somashishini osakhasayo, nawe mntu osajonge umsebenzi. Masikhawuleze ke siye phaa kwingoma yethu, emva koko sabuya ke siqukumbele ke lo mxholo besijonge kuwo namhlanje.